ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo, manada abundante en la flagelación, sálvanos. Sangre de Cristo brotada en la coración de espinas, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la cruz, sálvanos. Sangre de Cristo, precio de nuestra salvación, sálvanos. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón, sálvanos. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas, sálvanos. Sangre de Cristo, río de misericordia, sálvanos. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios, sálvanos. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires, sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores, sálvanos. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes, sálvanos. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos, sálvanos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones, sálvanos. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna, sálvanos. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio, sálvanos. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor, sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor.
Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre y nos hiciste reino para nuestro Dios. Amén. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo manada abundante en la flagelación, sálvanos. Sangre de Cristo brotada en la coración de espinas, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la cruz, sálvanos. Sangre de Cristo, precio de nuestra salvación, sálvanos. Sangre de Cristo sin la cual no hay perdón, sálvanos. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas, sálvanos. Sangre de Cristo, río de misericordia, sálvanos. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios, sálvanos. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires, sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores, sálvanos. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes, sálvanos.
Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre, y nos hiciste reino para nuestro Dios. Amén. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo, manada abundante en la flagelación, sálvanos. Sangre de Cristo, brotada en la coración de espinas, sálvanos. Sangre de Cristo, derramada en la cruz, sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas. Sangre de Cristo, río de misericordia. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios.
de Cristo, fortaleza de los mártires. Sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes. Sálvanos. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sálvanos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre, y nos hiciste reino para nuestro Dios. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo, manada abundante en la flagelación. Sálvanos.
Sangre de Cristo brotada en la coración de espinas. Sangre de Cristo derramada en la cruz. Sálvanos. Sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sálvanos. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón. Sálvanos. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas. Sálvanos. Sangre de Cristo, río de misericordia. Sálvanos. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios. Sálvanos. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires. Sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores. Sálvanos. Sangre de Cristo, fuente de virginidad. Sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran. Sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan. Sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto. Sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes. Sálvanos. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sálvanos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sálvanos. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sálvanos. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre, y nos hiciste reino para nuestro Dios. Amén. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios.
de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo manada abundante en la flagelación, Sálvanos. sangre de Cristo brotada en la coración de espinas, sangre de Cristo derramada en la cruz, sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas. Sangre de Cristo, río de misericordia. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires. Sangre de Cristo, virtud de los confesores. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre, y nos hiciste reino para nuestro Dios. Amén.
Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo, manada abundante en la flagelación, sálvanos. Sangre de Cristo, brotada en la coración de espinas, sálvanos. Sangre de Cristo, derramada en la cruz, sálvanos. Sangre de Cristo, precio de nuestra salvación, sálvanos. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón, sálvanos. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas, sálvanos. Sangre de Cristo, río de misericordia, sálvanos. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios, sálvanos. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires, sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores, sálvanos. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes, sálvanos. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos, sálvanos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones, sálvanos. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna, sálvanos. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio, sálvanos. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor, sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo,
Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo manada abundante en la flagelación, Sálvanos. sangre de Cristo brotada en la coración de espinas, Sálvanos. sangre de Cristo derramada en la cruz, Sálvanos. sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón. Sálvanos. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas. Sálvanos. Sangre de Cristo, río de misericordia. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios. Sálvanos. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires. Sálvanos. Sangre de Cristo, virtud de los confesores. Sálvanos. Sangre de Cristo, fuente de virginidad. Sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran. Sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan. Sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto. Sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes. Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Perdónanos, Señor. Cordero de
de Dios que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre y nos hiciste reino para nuestro Dios. Amén. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Sangre de Cristo, unigénito del eterno Padre, sálvanos. Sangre de Cristo, Verbo de Dios encarnado, sálvanos. Sangre de Cristo del Nuevo y Eterno Testamento, sálvanos. Sangre de Cristo derramada en la agonía sobre la tierra, sálvanos. Sangre de Cristo, manada abundante en la flagelación, Sálvanos. sangre de Cristo brotada en la coración de espinas, sangre de Cristo derramada en la cruz, sangre de Cristo, precio de nuestra salvación. Sangre de Cristo, sin la cual no hay perdón. Sangre de Cristo, bebida y baño de las almas. Sangre de Cristo, río de misericordia. Sangre de Cristo, vencedor de los demonios. Sangre de Cristo, fortaleza de los mártires. Sangre de Cristo, virtud de los confesores. Sangre de Cristo, fuente de virginidad, sálvanos. Sangre de Cristo, sostén de los que peligran, sálvanos. Sangre de Cristo, alivio de los que trabajan, sálvanos. Sangre de Cristo, consuelo en el llanto, sálvanos. Sangre de Cristo, esperanza de los penitentes.
Sangre de Cristo, descanso de los moribundos. Sangre de Cristo, paz y dulzura de los corazones. Sangre de Cristo, prenda de vida eterna. Sangre de Cristo, que libras a las almas del purgatorio. Sangre de Cristo, dignísima de toda gloria y honor. Sálvanos. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, Escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Ten piedad de nosotros. Nos redimiste, Señor, con tu sangre, y nos hiciste reino para nuestro Dios.